été autre chose qu'une idée claire. Je suis née dans la tête de mon père, qui a mis longtemps à chercher, à trouver la femme la plus digne, selon lui, d'être une mère. Oui, mon patriarche croyait qu'il était nécessaire pour préserver sa progéniture d'opter pour ce qu'il y a de mieux dans la nature. Une belle plante. Et de préférence, une forteresse pour perpétuer son espèce. Et son mariage de raison se métamorphosa peu à peu en un mariage d'amour. Et je suis l'enfant de cette métamorphose. L'effet qui finira par se prendre pour la cause, c'est moi. La sotte idée qui vous prend la tête pour vous dire qu'il n'est pas question de nous contenter d'une raison qui ne nous rend pas contents, ni d'un amour qui finit toujours par nous rendre mécontents. Donc mon idée, ou mon coup d'essai, si je puis dire, c'est de déduire qu'il y a une raison supérieure à l'amour. Une raison d'aimer qui nous rend toujours meilleurs, parce qu'elle puise en nous ce qu'il y a de mieux. Une raison d'aimer qui dit mieux sur la raison, qui dit plus sur l'amour. Ah ça tourne en rond dans ma tête d'enfant. Que sans raison d'aimer, il n'y a pas d'amour. Mais un coq, une poule et une basse-cour. La raison souveraine de mon géniteur a ainsi inspiré l'amour à ma génitrice. Oui, parce que les femmes ont toujours un train de retard. Désolée, on appellera cela de l'art. C'est-à-dire le mal qu'elles ont à distinguer le tigre du léopard. Ça, c'est l'humour de mon père, qui me persuada très tôt que le féminisme n'est pas une idée, mais une calamité. Bon, pour les plus faibles en grammaire, la raison, c'est mon père. Raison masculine et singulière. Et l'amour, ça c'est ma mère. Féminin et universel. Comme le sel de l'univers. Et ma raison d'être, c'est de transmettre ma joie d'être née avec une raison d'aimer. La raison. Knock, knock, knocking on heaven's door.